Team Waraynon! Mega shout out sa aming mga sponsors. Maraming, maraming salamat. Waraynon Florista. Ay, shout out po sa ating major sponsor kay Waraynon Florista. At syempre sa lahat po ng bumubuo ng Team Waraynon Vloggers. Yes, yes, yo, break it down, yo, opo. Opo. Thank you so much, Sir Droner, sa pagpa-experience ng Ng drone. Yes, salamat sa drone. Salamat. At lumipad na kami. At gusto ko rin magpasalamat kay Fanny Serrano for my hair and makeup. Gusto ko lang mag-thank you kay Pobrehanon Vlogs sa pag-add. Maraming, maraming salamat. Si Juan. O, sino pa? Sino pa? Team Waraynon. Ayan, shout out po. Guys, follow nyo po lahat po ng mga Waraynon vloggers. Member man o hindi member ng Team Waraynon. At syempre, sa lahat po ng ating mga Waraynon vloggers dyan, kung gusto nyo pong sumali sa amin, ayan, open po kami sa lahat ng oras, 24 hours. Three times a day. Thank you so much, Thank you. Sir Maestro Waray. Thank you so much, Maestro Waray, sa pagpa-venue. Thank you so much. Paki-follow po lahat ng mga Waraynon vloggers. Yay! God bless us! Roman Catholic ka dati. Dati kasi ni si Sir, Buddhism ini. Hello! So guys, nandito po tayo ngayon sa Barangay Magsaysay. Na-meet ko po ang pinakamatitindi na mga vlogger ng Northern Samar. And nandito po sila. Ay, Ma'am Sarah, pwede may May mo, ayusin mo dapat yung may ano. May sarap. Appealing. Oy, guys, ginkuanan ak nira didi. Ginbunyagan. Ang tawag na daw sa akin ay Ma'am Sarap. Kaya dapat mas masarap na yung, ayan. At salamat kay Maestro Waray, siya usa ka nagbano nga Ma'am Sarap, di ba? Kung hindi kayo nasasarapan sa kanya, bahala na kayo. Grabe yon, grabe. Oh. At nandito po yung from Palapag, Laoang, Catubig. Mayaw ba? May ba mapanas, Waray? Wara, Palapag. Andito si Inday Nonoy. Inday Nonoy, Maestro Waray. Yes, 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 yo, break it down, yo, opo. Anthony. Oh, Anthony and si G Waray Waray and si Sir Droner. Hello. Kamanoy. Kamanoy. Ayun, dito pala si Kamanoy. So, abangan nyo, guys. Kakain muna kasi kami eh. Ay, ano, wala TV? Kuan mo la, nga, reserba mo la iton, gindi-develop an imo bag-o nga page, habang may-on ka page nga existing kay, ano nila, magkaproblema para may-on ka. Pero sa kan, sir, na-restrict siya dati. 45,000 ang follower. Kay ano an dahilan kaya an imo restriction? An ako restriction, Thank you. So, an notification sa san kuan, san Facebook, tulo. Either kuno postings of violence. Araway, kun ano, basta violence. Ikaduha, possible postings of nudity. Mga bold. Tikang ikatulo, reporting. Yan, ito na, tulo. Ito na, duha, waray. Try ko sa kuan man, Laoang. Reporting ang talaga nadali. Ito, didi ko daan sa Wara, wara na pinggan. Ako. Oh, di ba? Yun. Uy. Iskulhid. Ipaiso na iskulhid. Sorry, sir, ha. Yan ay. Iskulhid ka, sir. Ay, sir, oo, imat ka rin. Harapan first quarter. Pero, grabe, nag-increase na niyan, sir. Kahit Hello! Nagbabalik muli si Ma'am Sarap. Nag-e-enjoy ako sa Ma'am Sarap. Abo ka, sino ka? Abo ba ni si Ronnie, ah? Si Ronnie nga sister. Sister ko ni Tol, Sir Drone. Sir, actually, hubog siya si Tol. Di, nagkapura kita kadto sa Villacruz, sa event. Yes, kay papasarap ko ini didi. Siyempre, sa unang content yun eh. Kasi yung kaon na ka di. Ako, nag-ano ni ko, tapos pangulo, natulog na. Yeah. Uy, nag-alarm ka na. Di ba, sir? Ganun eh. Copyright. So, an paliwanag, nano nga an mga Waray songs, waray siya diri siya nagka-copyright tungod kay an Waray-Waray songs, an mga small time nga mga singers, songwriters, diri nag-apply tungod kay ikaw mag-in-apply ka, especially di ak batid kon may bayad, pero dati nabatian ko 100,000 kuno, di gadak siya na ayon nga kay kamahal daw. Pero possible sa ton talaga si ton, may ton nga an Waray-Waray songs, waray copyright kay nga waray nagpapa-register nga mga singers. May ton nga mas safe gamiton an Waray-Waray songs kumpara san mga English o kaya Tagalog nga kanta kay automatic nagka-copyright an Para lahat kita. Hindi, against all odds ito, dapat daw ng camera papunta dito. Sakto yun din eh. Hala, hala. Wow, grabe yan mga gam. Di ba, abot ko sa Rawis, bahuraw na. Nagmara na. Hello! Hello, hello, hello. Hay, kuno dapit ang kabyutihon. Kinaturog na ako. Nagsukat si Dan. Ano kaya hanap? Ang baga, ato hubog pa kuno iton. Oh, sir, oh, nanan sugad mo kanya kanina. Oy, buutan. Ah, buutan. Sa tikawan.